Tunggal Pebrero manamnama ti adu a basura a makolkolekta gapo iti panagsaranta ti turismo iti syudad tapno makirambak ti panagmanga festival. Ngam iti kaudyan a datos ti General Services Office bimabati na kolektar a basura iti Pebrero. Daduma a detalye ti report ni Audrey Villena. May basar iti datos si City General Services Office, bimabati na akop a basura dagiti garbage collector iti napalabas a bulan, at dumanon laang ti 225 tons average per day. Nababaday ito na idilig iti Enero a dumanon ti 240 tons per day. Sigun iti GSO, posible ang nakatulong ti panakaimuntar dagiti four-way segregation bins, baban iti Baguio Flower Festival Foundation Incorporated. Tapno na urnos ti pan nakasegregate dagiti basura ng runa iti Session Road, kan iti Burnham Park. Mas systematic data kasi at nakarami dati pagkabilan ti basura and then at designated time from 4 o'clock sa daipan. Eksakto met mapanjalugam ni so that it will not create traffic. So coordinated yung time para may time kami pang gagalaw sa ibang barangay. So yun ang arrangement namin. And then we noticed that okay naman, smooth yung sistema. Malaksid pa iti dayta awan unay tinaimuntar a pagbasuraan iti sentro ti syudad isut gapu na nga iyawid dagiti basura dagitoy. Kabayatan na, may pangpangro naman ita ti aksyon dagiti barangay iti bukod da basura. Kayat naasawan, ti barangay ti mang segregate kadagiti basura ti umili, kaniso damat ti mangilako kadagiti recyclables. Kasama ti panakaarama dagiti plastic sachet kasukat ti school chairs, tapno makabawas pa iti basura ang makakop ti GSO. We are trying to decentralize the management of waste into the barangay, household and barangay level. Because we cannot do all these things. Iti mat naangay akara at 2026, baligyan na bawasan iti 46% tinaaramat a plastic waste dagiti delegado ti Schools Division of Baguio. Mayan natop tinaso a baligi iti programa ti syudad a pansanupan tayo circular economy. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.